Tudur Dylan Jones ydw i fan hyn, prifardd. Alla i gofyn cwpl o cwestiynau i chi, plis? Chroeso. Beth chi wedi bod yn gwneud bore yma yn Pabell Ysgol y Preseli? Mae'r bore dwi wedi bod wrth y modd efo disgyblion Ysgol y Preseli, rhyw 10 bachgen awyddus iawn chwarae teg iddyn nhw, a wedi bod yn creu ryw eiriau i fynd efo'r sŵn a i sbarduno nhw i fynd ati i sgwennu. Beth chi wedi bod yn gwneud dros yr Eisteddfod hyd yn hyn? Dwi wedi cael cyfle i fynd fewn i'r pafiliwn i weld cystadlaethau a y rhyfeddiad yshafodd bob blwyddyn, a wedi bod yng nghefn pafiliwn yn sgwennu rhyw bethau a wrth y modd. Pam chi'n meddwl bod e'n bwysig i Eisteddfodau dod i llefydd bach fel Cilwendeg? Wel, mae o'n bwysig bod ddwy Eisteddfod fawr sydd gennym ni yng Nghymru, Eisteddfod yr Urdd a'r Eisteddfod Genedlaethol, yn mynd o le i le, achos mae o'n rhoi cyfle i bobl, yn un peth mae'n rhoi cyfle i bobl Cymru weld gwahanol ardaloedd, ond mae o'n rhoi cyfle hefyd i bobl yr ardaloedd yna bod yn dangos i